Chicos, nunca deje, go- no, no deje el hombre deje una mujer. Una niña si le dice una mentira que no mente, el chisme uno le mete problema a una amiga. Yo ayer me pasé chévere con mi amiga Camila, todo eso. Vean cómo mi amiga Camila está feliz. A veces llora y llora por un amor que perdió duro. Camila, dígame una pregunta. ¿Usted cómo lucha que un amor no se muera? O, Luchando, dígame. no sé. Chicas, si uno es novio de un novio, si no quiere la familia, que le deje terminar uno, no es que una amiga que la apoye toda la vida por la noche, que, que apoye a alguien, que todo el día esté con ella, que no una amiga sancionera, que cono, que nunca una amiga sufra, chicas.